Haru hindi ra trokke BJP Congress pen ASDC pen ang join la piklo la salamba. Aja tumbangnya non ke matpen lo sharing po. ASDC tu man sharing ji pulo man ke ASDC ta non ga vitu det lo. La tum ke Congress pen la pehala JCCPA po tum non ke ASDC pu ga videt lo gente. JCCPA po sigitu. Ay JCCPA ke ala ke political party ta kali ala ke. Populo sharing po hala tum pen. Lalo ni tu ngamat habis tu nanti. Hala ke NGO pinake. NGO tu ye lage haidet lo te kopi le ne ke cewar dunyi kopo na tu lo te thampo e lagi. La son tu mengi tu ke sharing skep nang join dun lo ni tu malok. Athema jok sita karbia det kapivir puke tribal tum han kapivir puke kadowe taning dok di la posin nang join dun. La penon nang join dun pik jilang pusin tum arjuno. Dak jot kali along kapre kanta ha chin thong bethen ta atumi ta rite kang long la solam Lapen ilitum aphrang benta mikir okora punang tulo Lapen ke juhala ST morcha tu mathatha ST thom ansi ST mane schedule tribe tu phan ke rai ye phan se amorcha da ke bilo BJP tu amar alang litum ST mordabat busi pubodi ST tum pivir nang kusi pithi nang kusi hala tum ki pudun amad dakar biang longa ST tum ke chikroi dun rong hala si pivir nang wala tum ki pudun la masi la son ili tum hanang pekan thap la si hala 1971 aningkan biju hotel pulang biju Goswamia hotel along biju Goswamia hotel hala dak soki holalong hala dak ili tum autonomous state hala bangso ke Christian atum sigewan aport la bangso autonomous state enang ne po madbarchot ama hala tum tulo la bangso akar bi atum lukpi ke port bu la tum phan thero son nang pekanji ku si hala dak keci atum kacing wai kacing ki hotel arlo la si karbi atum arjudun lo la si non anta si thankir bom peti la son apotsi ili tum phan na pekan po potsi ili tum phan na pekan thero son na pekan puge itum kandu nang ne pusin li tum kipu amar ne litum neli si hala tum phan thero puge pu puturong amar neli kaperi abang aphalsi neli efiji si ne ke thurong lata isi a okora le lo ke di lata hala so okora thek long lo si la Himanto Sormata atumi dik bodi kaningje atumi ke deobar atumi dik alang li kaningje je karbiang long ke step tipi alam si bangkar judu nang pijima nang pipema pusi kipu amalang li nang tum munit ko an ke ong office ta kangpu Aphlc lapen ke munit ko an ke ong lo lapen ke bang haru hindi ra trokke BJP Congress pen ASDC pen nang join dun la potsi alang lita paningje sina ini jasmetet abang ke putinong Muhammad konsensi la Aphlc sai hem so tang kupon ji aphan bena ana ja ke ding ni tun adim cholong thek thek sedam ni pini bhai phak ke me pen adim long lo la ni tun pini ke long la so kang ku kenan apuning season pen BJP Congress atum claim pleno bali tu han birta na kilo la jadi tum han nang teng pun sedak nang pun nang tu asong pen ni tu mana na pas siga joni se bini tum alang tu han pen kono ni nang pen tapi le sakal komiti atum alang tu han padeng kono ini jasmet tu bangke ni tu office kami hala nang cingbi dun dia ba hala kapre ka song pen jiu BJP Congress ASDC tu la jiu se mane nang pon raw ni tu nang claim dun pon ni tu ta so aning ke thai ne ke khang ne se pini ni tu teng kon lo alang tu ben claim la ko tapi non ke bang ji ani ke datang puno Muhammad konstitusi ya ke pini ya nang tu na teglong lo ka tu we me ong tu marat tu selata ke Muhammad konstitusi lo ke Aphlc ke hai bang ke final lo le pini jongkon lo so tak tapi ibu si ada tu wana nangga citu malah pakai ratu keblong lo kini Aphlc asong tu mana lam kini kicot kini site kami rata pang ekipmen kita mesti alam apa nakam pacing bar si kayak kita rata along mana kisung ke poin penting lo mana
ko sonsuri along sa kami arjab dun tip la so ke thek so kami dada tung kami ani ni kami yang pakai pina dada tung episode sia song lo nanti ko non kilang bilang ali kami angke nanti ko silang ini kapre ka puling song ke tujun la benar lagi ti ko to ajok sim mani pinaan mani bang thau hi ni ke la so amul ko nanti ko tong si alang ti pan special ani kapre si alang tu mara ko